Kulungile-ke, namhlanje esiNdebeleni sethu sika grade 3 ngizafuna ukuthi sikhangele amabizo ezivalo. Amabizo ezivalo. Iphepha lami lokhe lishayina kodwa khathesi liba ngcono. Balani lapha kuthiwani? Amabizo ezivalayo. Amabizo ani? Ezivalo. Ezivalo. Mel, bala lapho Mel. Bala, bala la Mel, bala. Angikuzwa vele awuzwakali Mel. Usikhanyiso uyakhuluma nyamuzwa, wena ngikuzwa. Kulungile-ke uMel uyangena uyaphuma. I think kule problem ye-network. Sikhanyiso. Sikhuluma ngamabizo ezivalo, angitsho. Sifuna ukukhangela ngalokhu okusetshenziswayo ukuvala, angitsho. Umnyango, siyawazi umnyango? Siyawazi umnyango? Sikhanyiso, uyawazi umnyango? Mel, uyawazi umnyango? Ibizo kusetshenziswani nxa uvala umnyango? Kuyini? Umnyango uvalwa ngani? Uvalwa ngani Mel umnyango? Kathi umnyango wangini nanku anti liyabe liyangena emnyango. Uvalwa ngani nxa usuvala umnyango mbeselilala uvalwa ngani? Hmm? Uvalwa ngani? Umnyango uvalwa ngani Mel? Angikuzwa vele angikuzwa kuzwakali. Awuzwakali. Khuluma. Khuluma ngizwe futhi. Ivolume yakho, khweza ivolume yakho. Khweza ivolume. Uvalwa ngani umnyango? Ye, kodwa angikuzwa. Ngiyabona kuphela ukuthi uyakhuluma kodwa angikuzwa. Ukuthi uthini ngiyakuzwa. Ngiyakubona kodwa angikuzwa Mel. Angitsho sithi umnyango uvalwa ngesivalo. Umnyango uvalwa ngesivalo. Angitsho. Angitsho. Amehlo ke, amehlo akho la avalwa ngani? Vala amehlo, vala amehlo Mel, vala, vala amehlo. Wavala ngani? Yes, yes. Kuyini khonokho uvala ngakho amehlo? Uvala ngani? Eh, amehlo avalwa ngani? Ye, khonokho kuvala nxa ulala ngithi uyavala amehlo. Kuthiwa kuyini khonokho ibizo lakho okuvala amehlo? Eh? Avalwa ngani amehlo? Avalwa ngani mele? Now, avalwa ngani? Yes, Miss Daniel. Hello, Michelle. Where have you been? Ubungaphi, Michelle? Hmm? Ubungaphi? I-Wi-Fi yadingalayithwanga. Yebo. Sorry, thina sesiqalisile bengilo Sikhanyiso la i-network yakhe ngiyabona yiyo engekho ayilunganga umile. Umel yangimuzwa yena uyangizwa yikho angazi. Right. Miss Daniel. Yeah. Ubhuza uthe ebhale ebhukwini elitshengisa ama-answer. Ubani? UMiss Jokuguza like kade Yebo. Kade engamuzwa. Ubengezwa kahle. Ye kumele alungise ifoni yakhe mina kangimuzwa. Right. La sikhuluma ngamabizo ezivalo. Yasazi sivalo Michelle? Sivalo okuvalayo. Angithi ngakini Michelle lilomnyango, umnyango ongena kiwo. Angithi uvalwa ngani? Okuvala umnyango uthi yini ibizo lakho? Umnyango uvalwa ngani? Umnyango awuwazi umnyango ongena kiwo endlini. Lo okokuvala kuthiwa yini ibizo lakho? Uyathi uvala ngani umnyango? Ngivala ngezandla. Uvala ngani? Ngezandla. Yebo, lina ngakini nxa selilala okuvala umnyango wangini izandla zenu. Liyalala kuvala izandla umnyango. Hayi kuvalwani kuvalwani uyathi uvala nxa uvala emnyango. Kuyini khona kuyani okunye ngokwenziwe ngamaglasi okunye kwenziwe ngezigodo okuvalwayo. Very good Mel. Mel, very, very good. Kuvalwa ngani Michelle? Good Mel. Ngomnyango. Iye. Hayi akuvalwa ngomnyango. Mel asibone uthe kuvalwa ngani? Ngitshengisa. Umnyango uvalwa ngani Mel asibone. Hayi ngumnyango lo. Uvala ngani umnyango? Kuyini khona kukhiyana okudonsayo ukukhiyani emnyango? Hayi. Hayi, hayi, hayi. Ukhiyani ukhiya umnyango. Umnyango uvala ngani? Kuyathiwa vala umnyango. Okuvalayo khona kukhiyana kuyini ibizo lakho? Hayi, ayisikho. Hayi. Umnyango uvalwa ngani Michelle? Uyathi vala i sure. Umnyango uvalwa ngani? Asibaleni la. Uvalwa ngani umnyango? La lapha engikubhale ngekucineni. Michelle bala phezulu la. Uthe umnyango uvalwa ngani? Uvalwa ngani la? Ngeswala. Bala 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 nanku la. Nesivalo. Ye. Kanti lina livali ngezivalo ngani? Savala. Ye, umnyango uvalwa ngesivalo. Nxa ulala ke ucimeza. Nxa ulala uvala ngani? Kuyini khona ukuvala amehlo? Anti athe sikhangele. Nxa ulala uvala ngani? Kuyini khona okuvalayo? Kuthiwa kuyini ibizo lakho? Cimeza sibone Michelle. Cimeza. Ehe, suvala amehlo angithi. Cimeza Meli. Aha. Mbhalelani ukuthi uvale ngani? Sithi kuyini khona okuthi nxa ucimeza uvala ngakho amehlo kuthiwa kuyini ibizo lakho? Bhala Meli ngoba ngikuzwa bhala. Kuyini lokhu Michelle? Khona okucimezayo uvala ngakho amehlo. Asibone Meli. Bhala sibone Meli, bhala utshengise. Bhala. Sithi kuyini? Lokhu, anti khathesi mvula amehlo ngawathi semvaleni kuyini khona okuvala amehlo akho? Sithi kuyini? Amehlo avalwa ngani? Asikhangeleni nankuyana Mpali. Ngenkophe. Ye, khonokho okwenza nxa sivala inkophe. Amehlo avalwa ngenkophe. Umnyango sithe uvalwa ngani? Sitheni umnyango? Bhala Mel. Yebo Michelle. Ngesivalo. Ye. Amehlo. Amehlo. Yebo. Ngenkophe. Ye. Ngenko. Angitsho. Nansi imbodlela yami elamanzi. Nansi imbodlela. Nansi sengiyivula. Ye, ngesivalo good. Nanku lokhu, nanku. Imbodlela yami nansi. Natha amanzi sengiyivala. Nanku, nanku. Kuthiwa kuyini lokhu? Semvala ngakho. Okusetshenziswa ukuvala imbodlela. Kuyini lokhu? Lokhu sengikhuluma kwembodlela Meli, akusekho okomnyango. Nanku lokhu. Yebo Michelle. Kuyini lokhu? Okokuvala imbodlela. Okokuvala nansi imbodlela. Lokhu. Sengiyivala, ngivala ngani? Kuthiwa kuyini lokhu? Kuthiwa kuyini? Okokuvala imbodlela. Kuyini okokuvala imbodlela? Hayi, asosivala. Hayi. Hayi. Asiso sivalo. Ma'am. Ah, shame Sikhanyiso, kati kwenzakalani network sisi? Oh, sorry, sorry. Hayi, hayi. Sivalo ngesomnyango. Sikhanyiso, sidinga into zokuvala ngithi nansi imbodlela. Sengiyivala kuyinto lokhu emvala ngakho imbodlela lokhu. Kuthiwa kuyini ibizo lakho? Nangu. Vala ngani imbodlela? Yini Sikhanyiso? Vala ngani? Michelle? Vala ngani? Bhala bhala Meli sibo. Ngani? Bhala ngani? Sivala ngani? Mel bhala sibo. Nanku-ke ayibopha kushayini. Ibhodlela sivala ngani? Yivimbo. Ngani? Yisivimbo. Eh? Yisivimbo. Ye, yisivimbo. And then okokucina, okunye ngiyafuna liyezidingeka. Umlomo nangu, wangu. Sengiwuvala umlomo lokhu. Kuthiwa kuyini okuvala umlomo? Umlomo? Mvala ngani umlomo? Amabizo aliwazi. Nanku lokhu. Ah. Kuyini? Kuyini lokho ovala umlomo? Sithi kuyini? Ukuzama Daniel. Yebo zama ngizwe Michelle. Ngothango. Eh umlomo. Luthango. Asibaleni nankuyana ekucineni. Angikwazi indaba kushayini. Umlomo nangu. Indebe. Kuyini? Zindebe. Ye, zindebe. Zindebe lokhu. Oh, lokhu lwalokhu. Bambe ezakho indebe Sbo. Bambe ezakho be. Indebe esivala umlomo. Mhm. Bambe ye. Okwaphezulu lokwangaphansi. Uvala umlomo. Zindebe. Kulungile-ke. Namhla ngisoze ngikhohlwe maye khathesi enhle ndifakela umsebenzi ndidinge okokuvala. Yezwanana? Alright, sesihamba khathesi. Lingikhumbuze lingabona umsebenzi ungekho egrupini njengalaphana ntsho. Bye now, let's log out. Bye.